Әбел районынан хезмәт укытучысы Айрат Халисов үзенең өйрәнсекләре менән был сарага бик бай күргәзмә алып килгән. Ата-бабаларыбыздан күсә килгән шөгыльдә бүген мәктәп укучылары зур кызыксыну менән өйрәнә. Шул ук вакытта улар борынгы шөгыльгә бүгенге заман зауыгында үтте. Агасты хырлау барышында эзләнү эше алып барыла, яңа усулдар, бизәлеш төрдәре асыла. Һөҙөмтәлә бик үзенчәлекле кул эше килеп сыга. Техникаларга келгәндә төрле техника, плоскорельефный резьба, контурный резьба. Һуңгы вакытта чернолаковый резьба менән һәм резьба по фанере менән шөгыльләнә башланды. Безнең төп максат монда безнең төрле агастың матурлыгын күрсәтергә. Чөнки агастың матурлыгы уның төсендә һәм менә күрәтендә. Урал Аръягы райондарынан йыелган укталар был сарага күздең явын алырдай әйберләр алып килгән. Семәрле хүрәттәр, йорт җиһазлары, шахмат, шашка, һау-табалар, йөн иләү станогы, күбе, сувенирдар һәм башка зауыклы агаз җиһазлар. Һәрбер кул эшендә милли биҙәктәр һәм һырҙар. Улар үҫмерҙәрҙең оҫталыҡтарын күрһәтә, эшен йәмләй, уға ҡот өҫтәй. Бөгөн йәштәрҙең борондан килгән агас һырлау эшен тергеҙеүе, яңы биҙәлештәр менән байытыуы олы ҡыуаныс тыуҙыра. Күптәр аптырайҙар бит инде. Нимәнән эшләнгән? Торалар елларны ҡалай матур итеп агасты буяғаныгы дип ҡарар итте. Төслө ҡәләм икәнен. Бына төслө ҡәләмдәр эшләнгән икән. Берәүҙе ихтибарлап ҡарайым. Восковый ҡәләмдәр булды, керәмдән эшләнгән. Шул иретеп эшләнгән. Бында эштәрҙе бөтәһе лә белһендәр, күрһендәр и өйрәнһендәр. Эштәү әллә ҡыйын түгел. Сара барышында конкурсанттар үҙ эштәрен халык игътибарына сығарды. Бынан тыш үҙ проекттарын яҡлап тәжрибәләремә уртаҡлашты. Икенсе тапҡыр ғына ойоштороуына ҡарамаҫтан сара юғары кимәлдә үтте. Ә иң мөһиме, яңы оҫталар билдәләнде, үҙенсәлекле эштәр табылды. Әлфиә Хәмитова, Лилиә Әхмәтҡужина, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймаҡ ҡалаһы.